asustar porque me iba a empezar. Oli, Dios. Retarde, además. Siempre me asusta eso. Hay que cuidarse. No, a mí me da bronca. Es hora de tomar la pastilla. Gente que toma anticonceptivas. No, o sea, ¿ustedes se ponen alarmas así, con sonido? Sí, todo No. el mundo, Magali lo No. hace. Y si no se la ponen, se quedan embarazadas. ¿Qué preferís? No, te puedes Tenés poner que ponerte en el lugar de la notificaciones. gente. Acá, notificaciones No, porque si yo lo silenciosa. veo, después no me acuerdo que lo tengo que tomar. Una bronca.